Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 17, a neu 14 pan 20 ciang. Mihonpite omna ah amaute a tun uh ciangin mi khat a kiangah pai-in ama mai-ah khukdin a, Topa aw, ka tapa hong hehpih in. Amah in sihbup natna vei-in a gim mahmah hi. Mei sung ahi a, tui sung ahi zongin a puk zelzel hi. Na nungzuipite kiangah ka paipih hangin a damsak thei kei uh hi, a ci hi. Jesu in, Upna nei lo, a lehtat khang mite aw, note tawh bangtan vei hong ompih lai ding ka hi hiam? Bangtan vei hong thuak lai ding ka hi hiam? Amah ka kiangah hong paipih un, a ci hi. Jesu in tua naupang sung panin dawi a paikhiat nadingin thu pia a, dawi taikhia-in naupang a dam pah hi. Tua ciangin nungzuipite in Jesu kiangah, Bang hangin kote in tua dawi hawlkhia thei lo ka hi uh hiam? ci-in a dongsim uh hi. Amah in, Na upna uh neu lua ahih man ahi hi. Ken a man takpi kong gen in ah, note in ankamtang khat cia bang upna na neih nak uh leh, hih mual kiangah, 'Hih mun panin hua lai-ah kin in,' ci le uh cin, kikinkhia ding hi. Note ading ahi thei lo bangmah om lo ding hi. Hih dawi nam pen antanna le thungetna bek tawh kihawlkhia thei hi, a ci hi. Hih in Pasian kammal ahi hi. Khristu Topa nang tawh phatna om ta hen.